Eh, nelpon Ajo adek bang ah. Angkek lah lo, tangah paralu kan? Iyo, apo sabuik an? Pandai-pandai lah lai. Adek tadi nyabuik kayaknyo adek kuliah ha. Kok abang dak lo mau tahu doh. Angkek lah. Halo Jo, assalamualaikum. Di ma Ka? Ika di kampus, Jo. Oh, lai ka kampus. Yo. Yo, jan macam-macam di kampus nak. Kalau pai kuliah, kuliah se, jan malala-lala, jan kalua malam. Pulang dari kampus, lansuang ka kos. Ha, ndak ado carito malala-lala lo, ndak ado carito-carito kalua, ndak ado carito-carito ka rumah kawan lo, Ka lah. Iyo, Jo. Ah, karano masa depan keluarga ko di tangan Ka gitu ah. Cuman Ka yang bisa Ajo arok an ciek untuak masa depan keluarganyo lai gitu ah. Ah, mangkonyo Ka harus rajin kuliah. Ndak ado carito pacar-pacaran kini dulu lo doh, Ka, gitu ah. Ah, Ka harus fokus ka kuliah ciek gitu ah. Kalau pacar-pacaran beko ndak fokus, ujuangnyo galau beko tasakiti lo gitu ah. Ah, iyo. Pokoknyo Ka harus hati-hati, pandai jago diri. Ah, jan macam-macam. Ah, tu ciek lai Ka, yo, pasanan patang tu tolong dibaoan deh. Tolong dibalian beko dan bao pulang minggu bisuak deh. Oh, yang itu tu. Jadi, beko lah. Pas pulang kampus se yo. Yo, Jo. Lah, Jo. Ah, yo. Jadi, lah, jan lupo nak, ingek pasan Ajo, jan macam-macam. Ndak ado carito pacar-pacar lah. Ah, lah. Lah. Ah, yo. Assalamualaikum. Mobil siapa abang bawa ni? Bagus sekali ya. Ndak tahu adek tu. Ndak. Ini mobil abang ini. Kan baru. Baru sakali ko lo abang ajak adek pakai oto baru. Biaso pakai Honda se nyo mah. Kalau minyak habis tu adek lo tukang balian tu. Patang ko kan anu. Ko nyo sabananyo oto abang. Cuma dibaok dek kakak abang dulu pai mantau. Ah, kini diagiahannyo baliak, pakailah oto ko, cek. Untuak keperluan sehari-hari. Tu untuak abang oto ko lai. Ko lah, iyo lah, abang macik sapanuah ko mah. Tanang lah, Dek. Ndak ado awak jo Honda bisuak lai. Tanang lah tu. Ndak panas-panas, Dek? Ndak lah, awak jo oto pai bisuak. Ya, tanang-tanang lah bisuak. Pai malala awak liak. Nah. Ayo. Kalua lai. Nah. Tunggu, Dek. Tunggu, tunggu. Biar abang cakap. Tunggu bentar ya. Ada yang tinggal. Ya, sakali awak jalan-jalan je, nak. Tu makanya pakai kacamata aja lah, Bang, malu ni orang rami ya. Orang kaya, orang kaya. Oi, paja ko lah kelewatan batas ko, Peli. Lah jam bara di oto lu nan tanta lai. Wak turuik lai. Hah? Oke. Turuik yo. Tut. Tut. Lah turuik eh. Wak sobok be ku pacikan lah tangan ka kaduo deh. Deh, mano? Mambalak paja ko mantu eh, ka mano? Ih. Ganteng lai, mirip jo abang tu. Kok basamo abang jo ruso? Iyo. Ruso tu nan mirip abang. Dia tahu ndak? Ih, pipis, eh. Jan itu. Eh. Adiak tahu ndak? Beda cinto uda jo ruso. Ndak. Kalau ruso nyo tanduak bacabang duo. Kalau cinto uda, ndak ado bacabang doh, ka adiak surang aja. Pandai abang, nak? Gombal. Di mano? Ah, lah. Kau foto nak? Iyo. Eh, foto lu. Masa sakali awak ka main, ya, di foto. Awak baduo lu, abang moton adek. Ya, abang moton. Untuak adek pon nan indak. Mau tagak sini, tagak, eh? Ka pai ka tingga. Hei. Mek. Alah, jam bara di ko alun dianta-anta lai. Oh, tu ah. Bos, bos. Bos. Ayo. Panjang, Bos. Iya. Satu, dua, tiga. Ini seperti lope-lope abang, adek ke abang nih. Baku duo. Biasa aja lah. Kayak gini jadinya. Cinto sabateh pitih. Iya. Iyo, iyo, saya tagak gini lah. Pitih abang banyak yang dapat air doh. Satu, dua, tiga. Lapu eh? Alun. Alun lah. Eh? Jalan, jalan, jalan. Satu, dua, tiga. Cantik. Kita foto berdua lagi, sayang. Iya. Iya, apalah gaya abang ni, kayak anak petarung saja babuat. Elok-elok se lah, ya. Ndak nampak tu so, eh. Nampak. Tapi wak tamasya tu. Mangana pakai ruso lah, ya, yang lah mirip ruso sajo mah. Sembarang lah. Caliak ruso tu. Tak nak. Bilik jawab nak. Ini nak jawab tanduk. Boleh bawa pulang satu? Boleh? Masukin ke jok. Boleh. Untuk hadiah apo ni indak? Minta dalam piti apo bayia? Tenang je lah. Bantuak kayo lo je mah piti yang tu. Indak, nomor di telepon ndak aktif. Ah, indak aktif. Aktif ya. Itu cewek ang telepon Mak Beri. Ah, iko yo. Mak Beri, ambiak oto cek lai. Yo. Bah. Cari ye di mai. Oh ya. Hah? Tu. Eh. Koto awak ko, Beri. Tahan, tahan, tahan. Tu aku bilang. Kan? Koto awak kan? Oke. Bos. Song. Tak ada urang di sini. Ah, aduh. Aduh. Pusing kita ni. Woi, Beri. Kurang eh. Pacik, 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 capek. Pacian. Oh, di siko ang kiro eh. Alah, jam bara ari ko oto nan antan-antan lai. Wang janji ang bara jam tadi? Halo. Sia? Hah? Tahu dah. Siapa? Abang sia? Awak yang punyo oto ni. Tapi abang yang punyo oto. Ya, abang punyo oto. Dah, macam barang dah. Awak yang punyo oto. Eh, iko ko sia, foto sia? Nomor-nomor sia? Awak. Tando tangan sia ko? Awak. Ah, bunyi danga kan? Abang ni cari malu jo urang rami ya. Ah, jadi tapi oto abang. Kan abang bawa, berarti oto abang tu. Tu apo, apo? Inyo marental oto awak, Uni. Ah, Uni lah kanai kicuah ko. Ah, sia tu ribut-ribut? Manga tu? Urang bacakak ah. Iko foto sia di Uni ko? Tando tangan sia, nomor HP sia? Oto rental tu. Ma ado oto awak mah. Indak jo picayo doh, iko ko oto sia. Ko ABA-nyo, ko surek-sureknyo alah dipoto dalam ko sadolah eh. Alah jaleh. Eh, kawan. Dari ma? Indak, inyo mamakai oto awak, mamakai oto iko ko indak lo mangaku doh. Inyo gaya iko ko pai mambaok keluarganyo. Kiro nyatonyo pai bacewek siko ko, janji jam bara. Kini lah jam bara. Ah. Iyo. Itu indak, wah, itu disalasaian tu. Ah, baa caro manyalasaian ko? Kalau indak, ah, bodyguard wak, Ferry. Siap, Bos. Pika. Hah? Pika. Pika, Pika sia? Ampun, Jo. Adiak, adiak kawan. Oh, jadi ko? Tak kenal awak dah. Tak kenal. Ampun, Jo. Inyo maajak Ika tadi, ma Ika yang bana kuliah tadi, tu dibawa pai lala. Dijapuik jo oto. Kiro oto, oto rental lo lah malu Ika, Jo. Tapi tadi bajanji kuliah ndak macam-macam, ndak ka malala-lala. Iyo, inyo mambawa Ika mah, Jo. Iko kalau ndak nyo rental tadi, anyo masih ado urang yang ka marentalnyo, kawan. Awak mode ko mati usaho awak, kawan, kalau mode ko. Oh, ndak masuak. Oh, jadi baduto ko, mangicuah. Ang nan mangicuah-ngicuah, yo. Jadi, jadi, wak, tagak. Ang nan mampangaruhi adiak den, yo. Tu adiak den ka kuliah, ang bawa malala. Kan ndak salamaik ang tu. Iko diagiah pambagian namo e. Diagiah pambagian. Peri, pacik, pacik, Peri. Pacik. Pacik tangan e. Ampun jo. Iko cari gara-gara mode ko kawan. Awak pun ndak tarimo kawan. Ndak ado. Adiak den ka kuliah, waang bao malala. Di ma hati Pri ka kuliah nang? Oi. Pengaruh. Itulah, Bang. Kacomato den bapakai. Bos ko kacomato den. Kunci oto ma. Kakeknyo. Itulah abang tu baduto-duto se, oto rental. Pulang lai. Kecek lo, oto awak. Malu-maluan se. Putuih wak lai, buliah dah kini. Ndak. Pulang lai. Ampun jo. Kawan. Payah di konsep, nak.